اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر، إنك ميسر كل من عسر. НуцӀа гури кӀалъун ичӀи. قال الشعراني гуро, وقال الخربوطي гури. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الخربوطي абулеб буго في عصيدة الشهدة гури буго. شرح قصيدة البردة абуралъун буго, тӀохьода абулеб буго гъос. Гьанже гьагъаб гьумералда гьев Харбутияс абулеб буго: «إن للمرشد», хӀакълъунго муршидасе букӀуна «إرشاد كل من», кинавниги чи тӀовитӀи, «استغرق», жив тӀерхьарав, «في الهوى», чорхол гьаваялъулъ. Ва бокьа-бокьараб жо гьабулаго, толаго, гъолда гъорлъ тӀерхьун гъанкъун вугевщинав чи муршидасе иршад гьабизе буго. «ولم يعلم ذلك», гьеб лъазеги лъачӀо, «إلا النبي», аварагасда гурони, «أو الولي», валиясда гурони. «وبه», гьелдалъун, гьезул иршадалдалъун, «يكون», рукӀуна, «أكثر الفاسقين», гӀемерисел фасикъзаби, «صالحا», лъикӀаллъун, «وأوفر العاصين» гури буге. «وأوفر العاصين», гӀемерис цӀикӀкӀунисел гӀасиял чагӀи, «زاهدا», цинги зугьд гьабураллъунги, дуниял тараллъунги рукӀунел. Муршидзабазул иршадалдалъун руго. «بل», тӀадеги, «كل رجل», кинавниги чиясда, «يلزم له», гьесда тӀалъула, «أن ينيب», жив вуссине, «إلى مرشد كامل», камилав муршидасде. Абуна дов Харбутияс. انتهى. «ولا شك», шаклъи гьечӀо, «أن ما», кин гьеб жо, «يستعمله مشايخ الطريقة», тӀарикъаталъул машаихзабаз жиб хӀалтӀизабулеб, «لشفاء العلل المعنوية», жанисел унтаби сахлъиялъе, «أو الحسية», берда рихьулел унтаби сахариялъе хӀалтӀизабулеб жо, шаклъи гьечӀо, «هو», гьеб, «الذكر الكثير», гӀемераб зикри букӀин. ولذا, гьелъие гӀоло, قال, абуна الشعراني, имам ШагӀранияс, في الجواهرалда: «وسئلت», диде гьикъанила, «عن الدواء الذي», гьеб даруялдаса, «إذا استعمله», жиб «العبد», чияс хӀалтӀизабураб мехалъ, «زال عنه الرياء والإعجاب بنفسه», живго жиндаго гӀажаиблъиги рияъги тӀаса унеб, цинги дару гьикъана диде. Чияс жиб хӀалтӀизабураб мехалъ, гӀужбуги рияъги тӀаса унеб. «فقلت», дица абуна: «الإكثار من ذكر الله», Аллагь абураб зикру гӀемер гьаби буго. Яги Аллагь рехси гӀемер гьаби буго. «حتى يتجلى», загьирлъизегӀан, «في قلبه», асул рекӀелъ, «التوحيد», Аллагь цо гьави, «الحقيقي», хӀакъикъияб. БукӀине кколеб иман, якъин, тавхӀидул хӀакъикъи рекӀелъ загьирлъизегӀан. «ويرى», жиндаги бихьизегӀан, «أعماله», жинго гӀамалал, «خلقا لله وحده جملة», тӀубанго, живго цохӀо Аллагьас рижараллъун рихьизегӀан. Жиндирго гӀахьаллъи гъорлъ гьечӀеблъун, Аллагьас гӀицӀго жинцаго рижараллъун гӀамалал рихьизегӀан, хӀакъикъияб тавхӀид рекӀелъ цинги тажалилъизегӀан. Зикру гӀемер бачи, гьеб бугила эсе дару. «ليس لعبد», лагъасе гьечӀеблъи, «فيها», дол агӀмалазулъ, «غير النسبة», жинде гӀунтӀизаби гурого. ГӀалица гьабуна, ГӀумарица гьабуна, гьасул ккана гӀайиб, досул ккана цинги гӀунгутӀи абун, нисбаталъе гӀоло гурого жинде жо гӀунтӀизабулареб. Жиндир гӀамал лъугьинзегӀан, бихьизегӀан, кинабго Аллагьас бижараллъун бихьизегӀан зикри гӀемер гьабила. «فهناك», гьеб мехалъ, гьеб бакӀалдаха, «لا يصير عنده», гьесухъ букӀунаро, лъугьунаро эса жаниб «رياء», я рияъ, «ولا إعجاب», яги жинго гӀамалалда чӀухӀи лъугьунаро. Лъида бихьи гьабила гъос чияр гӀамал, сунтӀалъун чӀухӀила гъов жинцаго гьабичӀеб гӀамалалдалъун. «ولا تكبر», цинги чӀухӀиги лъугьунаро, «على أحد», лъиданиги тӀад, «من العصاة», гӀасилъи мунагь гьабулел чагӀазда тӀад. Щай? «لأن العبد», лагъасда, лагъас чияс, لا يرائي, бихьизе гьабуларо قط киданиги, بعمل غيره, цойгиясул гӀамалалдалъун гьес рияъ гьабуларо. Аллагьасул бугелъул гӀамал, Аллагьасул тавфикъалъ буго, Аллагьасул халкъ рижиялъ буго асул гьабулеб гӀамал. ولا يعجب فيه بنفسه, жинго нафсалдалъун, жиндалъунго, цинги цойгиясул гӀамалалъе гӀужбуги гьабуларо гьес, чӀухӀуларо гьев чер гӀамалалдалъун. ولا يحصل عنده, гьесда жаниб хӀасуллъуларо دعوى, щибниги дагӀба. Гьаб дир буго, доб дир буго абун, дагӀбабиги хӀасуллъуларо гьесда жаниб. Гьанже فإن قيل абунани, فإن قيل абунани, فهل له دواء? Гьанже букӀунищил дару غير التوحيد, гьеб тавхӀид, Аллагь цо гьави гуреб, من الأعمال, цинги цоги гӀамалалдасан гӀамалалъул дару букӀунищил? Гьаз абунаха, чиясул гӀужбуги рияги рекӀелъа ине кканани, гьелъе дару буго الذكر الكثير, гьеб ккола тавхӀид, لا إله إلا الله, Аллагь абураб зикру, гьеб жо бугил гьелъе дару. Гьанже гьикъананилаха цин гьеб тавхӀид, зикру гуреб цоги дару букӀунищил من الأعمال, цоги-цоги гӀамалха букӀунищил гьеб тавхӀид, доб гӀужбуги рияги тӀаса ине кканани, цинги дагӀбаги тӀаса ине ккани дару цоги букӀунищил? قلت, дица абила. لا أعلم, дида лъаларо, له, гьелъе, гьеб чиясул рекӀелъ ругел унтабазеха, цинги دواء أسرع من التوحيد, гьеб ла илагьа иллаллагьалдаса, тавхӀидалдаса хехаб дару дида гьелъе лъаларо. وهو, гьеб, الذي, гьеб жо буго, وضعه, жиб лъураб, جميع أهل الطريقة, тӀолго агьлу тӀарикъаталъ, للمريد, муридзабазе лъураб жо гьеб буго. Фа, цинги طووا, эзги сокӀараб, цинги лъугӀизабураха, به, гьеб тавхӀидалдалъун, зикруялдалъун, الطريق, нух эзги сокӀараб. Ай, рагӀалде бачарабха. وقد أخطأ ذلك, гьелда мекъи ккана, гьелда тӀаде ккечӀилан ккола أخطأ. طائفة, цо чагӀи, من العباد, гӀуббадазул. ГӀуббадал ккола цин кутакалда гӀибадат тӀаде босун тӀадчӀарал гӀуббадал, гьезул цо тӀаифа, цо къукъа мекъи ккана, тӀаде ккечӀил абулеб магӀнаха. Гьедин гьеб зикру гӀемер гьабиялде тӀаде ккечӀо, рекӀел унтаби тӀаса иналъе. Цинги кинал гӀуббадал, الذين, гьединал, أشغلوا, жодоца машгъуллъизарурал, руссинарурал, نفوسهم, жодорго нафсал, بتلاوة القرآن, Къуръан цӀалиялде, والصلاة, каказде, والصوم, кӀалалде руссинарурал. وماتوا, жалги хварал гьедин, къираатул Къуръаналдаги, какалдаги, кӀалалдаги рукӀун хварал, على ريائهم, жодорго бугеб рияалда хварал, рияъ тӀаса инчӀого, ورؤية أعمالهم, жоцаго гьабураб гӀамал жинда берцин бихьиялдаги хварал. ولم يخلصوا, жодоца ихласги гьабичӀел, في شيء منها, эл гьарулеб как-кӀалалъул, къирааталъул, цинги суннатлъинги ихласги гьабичӀел. كما يشهد لذلك, гьелъе нугӀлъи гьабулеб гӀадин, حديث العابد الذي, гьев гӀабидасул хабаралъ, يقول له, эсде абулеб, الحق تعالى, хӀакъав Аллагьас, щибилан: ادخل, мун жаниб лъугьа, абулеб буго дов гӀабидасде, جنتي, дир алжаналде лъугьа, برحمتي, дир рахӀматалдалъун абун. فيقول, гъос абулеб: يا ربي, я БетӀергьан, بل بعملي, дун дир гӀамалалдалъун лъугьина. Гьадин гӀамал гьабурав дун, дур рахӀматалдалъун щай лъугьине кколев, дун дирго гӀамалалдалъун лъугьина алжаналъе. وذلك, гьедин гъов гӀабидас аби, لعدم, щиб хъван бугеб? Я. Я, цо жо хъван мусал тӀавал. لعدم فهمهم, гьезда бичӀчӀунгутӀиялъе гӀоло буго. عن القرآن. Дур дида канлъи букӀа. Гьаши жо. Цо жо хъван муха. Гьанже гъос абулеб буго, гьанже щайил гъос жинго гӀамалалъун лъугьина абура алжаналде, Аллагьасул рахӀматалдалъун абура жо бокьичӀого. لعدم فهمه гьечӀи, هم эзда бичӀчӀунгутӀиялъе гӀоло, أن القرآن, цинги гьаб هم букӀинаха дол гӀуббадалха. Гьав гӀабидасул бицанаха дав цеве царацинги гӀуббадал, гьезда бичӀчӀунгутӀиялъе гӀоло щиб? أن القرآن, доб Къуръан, يتوقف, гьеб чӀолеблъи, على جلاء القلب, ракӀбацӀцӀалъиялда тӀад чӀолеблъи. Гьеб, мисалалъе, ракӀбацӀцӀалъизабулеб жо гурила доб, бацӀцӀалъиялда тӀад букӀунеб жо бугилан абунха. فحكم الذكر, зикрудул хӀукму буго, كالحسا للنحاس, пахьалъецинги хӀасацинги чӀимихъ гамачӀ гӀадинаб жоха. Бахкенил авлан гьелъаса, бахкен авларецинги жаниб бугеб жо наждачкаха мисалалъе. Бахъин гӀадинаб жо, كالحصى, للنحاس, пахьалъе, المصدي, жинда кьагӀучӀараб. Цинги, وحكم غيره, гьеб зикру гури цоги Къуръан цӀалев вукӀа, какал рукӀа гьезул хӀукму, كالصابون, сапун гӀадинаб жо буго. Сапунаса цинги щибха инабулеб кьагӀуялъулги цинги интагьатлъугӀана, وهكذا гьадин буго في المتيممات, авралъунги тӀохьодаги гьедин буго. وفي المواهب البارقة абураб тӀохьода буго, وقد ورد, хӀакълъунго бачӀана, أن عابدا, цо гӀабид, цо гӀабидас, عبد الله, Аллагьасе гӀибадат гьабуна, في جزيرة, цо чӀинкӀиллъиялде ун, 70 سنة, 70 соналъ. وفي رواية, цоги риваяталда буго, 500 سنة, 500 соналъ гӀибадат гьабунилан. وأن الحق, Аллагьасги يقول, гьесде абулила, يوم القيامة, къиямасеб къоялъ, ادخل الجنة, мун алжаналде лъугьа, برحمتي, дир рахӀматалдалъун абун. فيقول, гьев гӀабидас абулила, يا ربي, я БетӀергьан, بل بعملي, дун дир гӀамалалдалъун лъугьина алжаналде. فلو أن هذا العابد, хӀакълъунго гьав гӀабид, كان, вукӀаравани, سلك الطريق, гьаб нухде лъугьун, على يد عارف, Аллагь лъалелъун вугев чиясда кодов нухде лъугьун вукӀараани, сулукалъув Аллагьасе унеб нухде, لعرف, гьесда лъалаан, من أول ما دخل في الطريق, гьев Аллагьасул нухде лъугьиналъул аввалалдасанго лъалаан, أن العبد, хӀакълъунго чи, لا يدخل الجنة, алжаналде лъугьунареблъи, إلا برحمته تعالى, Аллагьасул рахӀматалъ гуронани. دون عمله, гъосул гӀамалалдалъун лъугьунгутӀи. وإن كان لزم الأدب, кигӀан адабалда тӀачӀарав вукӀун ватаниги, مع الله تعالى, Аллагьгун, في جميع أحواله, жин кинаниги ахӀвалазда. انتهى. وقال الشعراني, абуна في لواقح الأنوار гьагъаб гьумералда, وسمعت, дида рагӀана, سيدي عليا الخواص رحمه الله يقول, гьадин абулеб: مراد الشارع, шаргӀ жинца лъолев аварагасул мурад, ومشايخ الطريق, тӀарикъалъул машаихзабазулги мурад, من مريديهم, жудур муридзабаздасан щиб бугеб? إذا أكثر من الذكر, зикру гӀемер гьабураб мехалъ, باللسان, мацӀалъ, والقلب, ракӀалъ, أن يحصل, эсие щвей, الأنس, Аллагьасда рекӀелгъей щвей. ويصير قلبه, эсул ракӀ лъугьин, لا يغفل, гъапуллъуларевлъун, ولا يتكلف للذكر, зикри хӀалица бачӀинабулевлъун. Автоматически лъугьине кколила. ХӀалица зикр балевлъунги лъугьунгутӀи ва гъапулалъунги букӀунгутӀи. بل يكون الحق, Аллагь вукӀин, مشهوده, жинда вихьулевлъун, على الدوام, даимго. Гьеб буго мурад, цинги шаригӀасулги, машаихзабазулги, цинги муридзабаздасан зикрул къалб, зикрул лисаналдалъун. تارة, цин-цин, يشهد بقلبه, гъосул ракӀалдалъун бихьула, وتارة, цин-цин, يشهد هو، يشهد بقلبه وتارة يشهد هو أنه في حضرة الله. Нуха, гьесда цин гъосул машгьуд бихьулелъун буго жо, على الدوام, даимго, الحق, Аллагь вукӀин бугоха мурад. تارة, цин-цин, يشهد بقلبه وتارة يشهد هو أنه في حضرة الله. Гъосда вихьула Аллагь ракӀалдалъунха, гьай хӀузур букӀинаха. وتارة, цоги цӀол, يشهد, гъосда вихьула, هو, живго, أنه, жив, في حضرة, Аллагьасул хӀазраталъулъ вукӀин. وأن الله, Аллагьасдаги, يراه, жив вихьулев вукӀин. وكلا الحالين, гьеб кӀиябго хӀал, жинда Аллагь вихьулелъунги, Аллагьасда жив вихьулелъунги вукӀин кӀиябго хӀал, إذا دام, даимлъараб мехалда, يمنع العبد, эс чи, гьадаб кӀиябго хӀалха, Аллагь жиндихъ валагьун вукӀинги, цинги жив Аллагьасда вихьулев вукӀинги, Аллагь цинги жиндир ракӀалда вукӀинги, гьеб даимлъараб мехалда, يمنع العبد, лагъ гьукъула гьеб хӀалалъ, من الوقوع, гъо лагъ ккезе, في المعاصي, гӀасилъи мунагьалде ккезе. وسوء الأدب مع الله تعالى, Аллагьгун адаб квешлъиялде, адаб теялде ккеялдасаги гьукъула. Кидаго Аллагь валагьун вугев гӀадин, пикруялда, хиялалда бугеб мехалда, Аллагьасул берзукь вихьулев вугев гӀадин, живгоги вугеб мехалда, цинги гъос гӀасилъи кидал гьабилеб, киб гьабилеб? وما لم يكثر العبد, лагъас гӀемер гьабичӀеб мехалда, من ذكر الله, Аллагь рехсей, عز وجل, لا يحصل, щоларо, له, эсей, هذا الأنس, гьаб Аллагьасда рекӀелгъей щоларо. بل يقع, эв ккола, في كل معصية, кинабниги гӀасилъиялде ккола, كالبهائم السارحة, биччан тараб хӀайван гӀадин. Биччан тарал цинги гъун тарал хӀайванал гӀадин. وسمعته, дида гьев рагӀана дов ГӀалиюнил Хавваса مرة أخرى, цоги цӀол. يقول, гьадин абулеб: من خاصية تمكن الذكر في القلب, зикру рекӀелъ щулалъиялъул хаслиялдасан ккола. Сунца хасго рекӀелъ зикру щулалъизабулеб? أن يهذب, من خاصية تمكن الذكر في القلب, додин зикру ба мацӀалъги бачун, ракӀалъги бачун, зикру рекӀелъ щулалъиялъул хаслиялдасан ккола щиб? أن يهذب أخلاق صاحبه, гьеб зикру балев чиясул ракӀ бацӀцӀа-бакъалъи. РакӀ бацӀцӀалъи, يهذب, ракӀ бацӀцӀад гьаби. فمن, гьев чи, لم يتهذب, жиндир ракӀ бацӀцӀа-бакъалъичӀев, فكأنه لم يذكر, гьев ккола зикруго гьабичӀевлъун. Зикру гьабичӀев гӀадин кколаго, кигӀан гьабуниги. БукӀине кколеб хӀалалъ даим-даим гьабун, гӀемер гьабун, цӀикӀкӀинабун, тӀубазабун гьабичӀеб мехалъ, цинги рас ракӀ бацӀцӀалъичӀищ, гьев ккана зикруго гьабичӀев гӀадин. فهذا مقصود الشارع, гьаб жо буго шаргӀ лъолев аварагасул къасдун бугеб жо, والأشياخ, машаихзабазулги, بأمرهم, эз амру гьабиялдалъун, المريد, муридасда щиб, بإكثار, эс гӀемерлъизе гьаби, من الذكر, зикри. ТӀокӀаб гӀилла букӀунаро. والله, Аллагь, عليم, гӀалимав вуго, حكيم, хӀакимияв вуго. وفي تصديق المعارف абуралъун бугеб тӀохьода буго. في تفسير قوله تعالى, Аллагьасул гьаб рагӀиялъул тафсиралъулъ, بسم الله الرحمن الرحيم، ولذكر الله أكبر. Цин абураб аяталъул тафсиралъулъ, Аллагь абуралъун бугеб зикру бищун кӀудияб бугил абураб жоха من سورة العنكبوت сураталдасан, أي أكبر буго Аллагь абураб зикру من نفي الكبر، في نفي الكبر والخيلاء, чӀухӀиги кӀодолъиги нахъе чӀваялъе буго бищун кӀудияб. Балеб какалдасаги, цӀалулеб Къуръаналдасаги чиясул рекӀелъ бугеб кибруги, хайла ккола чӀухӀиги, гъоларалъа рияги, гьев жо нахъе чӀваялъе бищун кӀудияб зикру буго. ومحو الأوصاف الذميمة الفاحشة كلها, киналго къабихӀал, какарал сипатал рацӀцӀиялъеги бищун кӀудияб буго Аллагь абуралъун бугеб зикру. وذلك, гьеб, مجرب, хӀалбихьараб буго гьеб, عند المشايخ, машаихзабазда аскӀоб хӀалбихьараб буго. ولا سيما, хасго, ذكر الله, Аллагь абуралъун бугеб зикруха, зикру, Аллагь рехсей суналъун, بكلمة لا إله إلا الله-алдалъун. Имам Шамилица цадахъ гъосул вилаяталда полностью тӀад гьавун вукӀун вуго жив-жив къадиясда, цинги наибасда, имамасда, рогьалил какда хадув 100 нухалъ минимум рагӀун цадахъ жамагӀаталда зикру бачи. Гьанже гьеб كلمة لا إله إلا الله. فإني, дица, جربت, гьелъул хӀалбихьана, شيئا عظيما, кӀудиялъун бугеб жоялъул хӀалбихьана дица. شيئا عظيما. ورأيت, дида, الأوصاف الذميمة, какарал сипаталги ратана, عند ذكر, لا إله إلا الله абулеб зикруялда аскӀоб, ينفلت, тӀурулебха, лъутулеб, من البدن, чорхолъа къватӀибе, كانفلات الطير, хӀинчӀ лъутулеб гӀадин, тӀурулеб гӀадин, من قبضة الصياد, цинги чанахъанасул кодосан. على صفة السباع, гӀалхул хӀайваназул сипаталда, والدواب, хӀайваназул сипаталда, والهوام, хӀутӀ-хъумуралъул, والطيور, хӀанчӀазул, عند صولة هذه الكلمة, гьав калима, цинги савла кколаха, щвараб мехалха. Цо щолеб бакӀалде щвей кколаха, вассалалъул савла кколаха, цин, я. Поступать или олего. Проникать. Проницать авлах жаниб баккиялаха. То букӀине ккола зикру бачун, зикру рекӀелъе баккараб мехалда, жаниб баккараб мехалдаха. Гьай, гьадинса хӀалбихьараб бугила гьалъул, дида цинги гьел какарал сипатал рихьана, عند ذكر لا إله إلا الله, зикр бачунеб мехалда, ينفلت. Гьеб ккола, нуж гьечӀо ينفلت. Бугури. Я. ينفلت ккола цинги лъуту, тӀур борчӀунеха. Кодоса борчӀуниялда цинги къориниса борчӀиялда гудатӀа борчӀиялда انفلت иланха. ينفلت цинги борчӀун унеб, лъутун унебха. من البدن, чорхолъа къватӀибе, كانفلات الطير. ХӀинчӀ борчӀун унеб гӀадин, من قبضة الصياد, чанахъанасда кодосан. على صفة السباع абулеб жо сунде абура? ورأيت الأوصاف الذميمة عند ذكرها ينفلت من البدن كانفلات الطير من قبضة الصياد على صفات السباع والدواب والهوام والطيور عند صولة هذه الكلمة فافهم. Нуха чанахъанасда кодосан, гъос ккураб мехалъ гъос кодосан хӀинчӀ борчӀун унеб гӀадин, зикру гӀемер бачараб мехалъ чиясул рекӀелъа какарал сипаталха гӀужбуги, рияги, цинги гъолдерелъа кибруги, цинги къарумлъиги, квеша сипатал къотӀи рорчӀун уна, лъутун уна, чанахъанасда кодоса хӀинчӀ лъутун борчӀун унеб гӀадин, على صفة السباع, дол кинаб сипаталха, гӀалхул хӀайваназул сипаталда уна гьеб. والدواب, хӀайваназул сипаталда, والهوام, хӀутӀ-хъумарасул сипаталдаха, والطيور, хӀанчӀазул сипаталда. عند صولة هذه الكلمة, гьада ла илагьа иллаллагь абуралъун бугеб калима жаниб лъугьараб мехалда. Жаниб биччараб мехалдаха. Доб жаниб бачӀараб мехалда, рекӀелъ букӀине кколеб хӀалалъ щолеб бакӀалде щун, цинги зикру бачараб мехалда, чиясул рекӀелъ жанир рукӀараллъун бугел рокьукъал какарал сипатал къватӀире уна, чанахъанасда кодоса хӀинчӀ борчӀун унеб гӀадин, гӀалхул хӀайваназул сипаталда, хӀайваназул сипаталда, хӀутӀ-хъумаралъул сипаталда, хӀанчӀазул сипаталда. Гъосул жаниб, мисалалъе, батӀи-батӀи сипатал букӀунаха, гъосул жаниб кибру батанани чӀухӀи, гьеб жо цинги гъалбацӀил сипат букӀина гъоб. Гъосул жаниб цинги чӀухӀи батанани, гъолъи цоги сипат букӀина, къарумлъи батанани, цинги цоги сипат букӀина, дуниял бокьи батанани, цинги чӀужугӀадан сипат букӀина, мисалалъеха, гьаниб цоги жо батани хӀинчӀалъул сурат букӀина. Гъосул рекӀелъ ругелщинал сипатал руго, гӀалхул хӀайваназулги, рукъалъул хӀайваназулги, хӀанчӀазулги, цинги хӀутӀ-хъумаралъулги сипатал рукӀуна. ГӀакърабалъул сипатила букӀина гъосул жаниб бугеб цоги, цинги борхьил сипат букӀина гъосул жаниб бугеб цинги мацӀ гьаби, цинги зарал гьаби. Гьединалъун батӀи-батӀиялъун ругел сипатазда рекӀелъ ругел какарал сипатал къватӀир уна, чанахъанасда кодоса цинги хӀинчӀ борчӀун унеб гӀадин, рорчӀун уна зикру гьелниса къватӀире. Кидал уна гьел? عند صولة هذه الكلمة, ла илагьа иллаллагь абуралъун бугеб калима рекӀелъе баккараб мехалда. Жаниб лъугьараб мехалда. Поступать. فافهم, бичӀчӀа, انتهى, лъугӀана. وفي مزكي النفوس алда буго: الذكر, зикру, أفضل, хирияб буго, من الصلاة, нафила суннатал какалдасаги зикри хирияб буго. Щай? لأن الصلاة, какалъ, تنهى, гьукъула, нахъчӀвала, عن الفحشاء الظاهرة, загьирал къабихӀал сипаталдаса нахъе чӀвала цинги какалъ. والذكر, зикруялъ, ينهى, нахъе чӀвала, гьукъула, عن الفحشاء الباطنة, жанисел цинги къабихӀаллъун ругел сипаталдасан нахъе чӀвала, гьукъула зикруялъ. Какалъ загьирал фахӀшаадасан, цинги зикруялъ жанисел батӀинал фахӀшаадасан. وما, гьеб жоха, يطهر الباطن, батӀин бацӀцӀалъизабулеб, الذي هو, жиб батӀин, منظر الله, Аллагь балагьулеб бакӀлъун бугеб ракӀ бацӀцӀалъизабулеб жо. Зикру хадуб. ومدرك أمر الدنيا والآخرة, مدرك أمر الدنيا والآخرة, дуниялалъулги ахираталъулги амру нахъ гӀунтӀулеб бакӀлъун бугеб ракӀ бацӀцӀад гьабулеб жо. يكون, гьеб зикри, أفضل, хирияб букӀуна, من غيره, цоги бакӀ бацӀцӀад гьабулеб жоялдаса хирияб букӀуна. Нуха бищун тӀагӀат-гӀибадаталъул хирияб какалъгицин загьирал фахӀшаадасан, къабихӀал жаласан гуро гьукъичӀеб мехалда, зикруялъ батӀиниял къабихӀаллъун жаласан гьукъула, гьанже Аллагь балагьулеб бакӀ буго батӀин, ракӀ, гьеб бакӀ бацӀцӀад гьабулеб жо цинги цебесебги хириябги тӀокӀабги букӀуна цоги загьир бацӀцӀад гьабулеб жоялдаса. انتهى, лъугӀана, ملخصا, къокъ гьабун, وبالمعنى, магӀнаялдалъунги, راجعه, элде вусса. وفي السير والسلوك абураб тӀохьода буго. فالسالك, салик дилаха, жиндир Аллагьасде унеб нухда хӀалтӀулевлъун вугев чи. إذا كان, ватараб мехалда, في المقام الأول, тӀоцебесеб макъамалда, тӀоцебесеб хӀатӀидаго ватараб мехалда. Цинги, ягӀни, щиб доб тӀоцебесеб хӀатӀидаха вукӀин, тӀоцебесеб ступеналда вукӀинха. النفس الأمارة, нафсул аммараялдагоха. وتلقن, гъосги босараб мехалда, الاسم الأول, тӀоцебесеб исму, зикру босараб мехалда. وداوم, живги даимлъараб мехалда. داوم гьечӀи. على تلاوته, гьеб исму цӀалиялда. مع الإكثار гӀемер гьабигун цадахъ, آناء الليل والنهار къаси-къад заманалъ. جهرا тӀатунги ва سرا бахчунги, قياما эхетунги ва قعودا гӀодов чӀунги. أوقد الله تعالى Аллагьас рекӀинабула في باطن гьесда жаниб ببركة هذا الاسم, гьадав муршидас малъаралъун бугеб исму цӀаралъул зикрудул баркаталалъун, مصباحا чирахъ рекӀинабула, ملكوتيا зобалазула чирахъ рекӀинабула. Мулк гӀодоб ракьха, малакут тӀасияб рахъ, зоба. فيرى цинги гьесда бихьула рекӀелъ доб зикруялдалъун зобалазул чирахъ баккидал, بعين قلبه рекӀел бералда бихьула, القبائح сурукъалъун ругел жал, التي هو жиб, منطو عليها жив жинда тӀад кӀусун вугев, сокӀун вугев. كارها, цинги рихаралъун рихьула, متنكرا, бокьичӀелъун рихьула اتصاف эл сипаталъун кквезе. Гьадина къабаихӀал сипатал кквезе рихаралъун, гьеб цинги бокьичӀелъун, жив жинда тӀад кӀусаралъ сукӀаралъун рихьула гьесда къабаихӀал. Жаниб цинги рекӀел зикруял чирахъ баккичӀеб мехалъ рахчун рукӀарал жал, ракӀалда цинги зикруял канлъиги базабун, чирахъ рекӀанани малакутияб, гьесда бихьула жинда жаниб щиб? القبائح сурукъалъун ругел жал рихьула жиндаго жанир, التي هو жив, منطو цинги тӀад вегун вугеха عليها эзда. كارها риххун, цинги متنكرا бокьичӀого, اتصافها дол къабаихӀал сипаталъун кквезе. متحسرا пашманлъун, على ما فات жиндир кодоса араб борчӀараб, من الأوقات заманалда пашманалъун рихьула. Ва гьанжелъа умуге заман гӀадада бихьулищил абун, بعدما كان цин вукӀун тун хадув, في غفلة гъафуллъиялда вукӀун тун хадув. Ургъел гьечӀо гъафулго гьадинго вукӀарав чи, гьеб зикру бай сабаблъун рекӀелъ малакутияб чирахъги рекӀун, гьеб чирахъул канлъукье рекӀелъ ругел какарал къабихӀал сипаталги рихьун, гьелги риххун, цинги араб заман борчӀиялдаги пашманлъун, لا يعرف القبيح жо лъаларев вукӀун хадув, من الحسن лъикӀалдасан къабихӀаб жо, лъикӀабги сурукъабги жо лъаларев вукӀун тун хадув, إلا بلسان цохӀо мацӀалалъун гуронани. КӀалалъ бицунеб, цинги жо гурого, лъикӀабги квешабги жо лъаларев вукӀарав чи, ракӀ-ракӀалъун гъосда бихьизе буго рекӀелъ ругел къабихӀал сипатал. فгьеб мехалда, يتشمر гъос гъеж гуризе буго, хӀаракат бахъизе буго, حينئذ гьеб мехалда, ويسعى хьвадизе буго على الخلاص хвасарлъизе ворчӀизе, مما فيه жив жиндилъ ругеб, من القبائح الظاهرة, гьел загьиралъун ругел сурукъал къабихӀал пишабадаса. Кинал гъол загьирал къабихӀал пишаби, من كشرب الخمر жагьикъи гӀадинаб, гьелдаса вахъизе вуго гъов, хвасарлъизе хӀалтӀизе вуго, والزنا гӀадинаб, ولبس الحرير дарай ретӀи гӀадинаб, وغير ذلك гьеб гуребги, загьирал къабихӀал жаласан къватӀив вахъизе хӀаракат гьабизе вуго, хвасарлъизе ворчӀизе гъеж гуризе буго. وعلى إخراج ما فيه, жиндилъ бугеб жо къватӀиб бахъинабизеги хӀалтӀизе вуго гъов, من القبائح الباطنة, рекӀелъ ругел батӀиниял жанисел сурукъал къабихӀал сипатал къватӀир рахъинаризе. كالكبر чӀухӀи гӀадинаб, والحقد рекӀел хъублъи, والشحناء цинги барщи ха шахӀна. Чиясе рецӀел боси бокьун цинги рокьукълъиялда болъун балагьи авла шахӀна. وأمثال ذلك элда релълъаралги. وكلما زاد من الذكر, зикру цӀикӀкӀинабурабгӀан, وداوم عليه элда даимлъаравгӀан, زادت цӀикӀкӀине буго, كراهيته жинда рихин, للأفعال القبيحة къабихӀал пишаби рихин цӀикӀкӀине буго. وزاد سعيه хьвади гӀамалги цӀикӀкӀине буго في الخلاص хвасарлъиялъе منها эздасан. وهذا гьаб أمر амру буго, متحقق унго-унго хӀакълъараб амру буго букӀунеб жоха, لا ينكر элде инкар кколаро, إلا من لا يجربه, элъул хӀалбихьичӀес гурого инкарги кколареб. وهذا гьаб أول كرامة тӀоцебесеб карамат ккола гьеб, жиндир рекӀелъ зикруялъул чирахъги рекӀун, жиндир загьириял черхалъ гьабулел къабихӀал гӀамалалги лъан, рекӀелъ ругел къабихӀал сипаталги лъан, гьелги риххун, эзаса къватӀив ворчӀизе, хвасарлъизе хӀалтӀи, гьеб буго тӀоцебесеб карамат, يكرم بها الله تعالى هذا السالك, гьав нухде лъугьаралъун вугев чи, Аллагьас жиндалъун кӀодо гьавулеб тӀоцебесеб карамат, кӀодо гьави, адаб-хӀурмат гьеб буго. يستعين, жинца кумек квербакъи гьабулеб дов Аллагьасул гьеб адабалъги кӀодо гьавиялъги, гьеб караматалъги, على قطع الطريق, гьаб нух къотӀизе. Нух цинги цебе бачине. وله эсие буго في كل مقام щибаб нухда, щибаб бакӀалда, щибаб точкаялда, كرامة цо-цо адаб-хӀурмат кӀодо гьави буго, بل كرامات, цинги гӀемерал караматал, кӀодо гьавиял, адабал, хӀурматал руго. Гури. بل كرامات, хаду? ليثبت, гъов витӀун чӀезе ккани, витӀун чӀезе вукӀинеха. والمصباح المذكور, гьада рехсаралъун бугеб чирахъ, доб малакутияб чирахъ, зикруялъ рекӀелъ баккизабураб. هو, гьеб, أول الجذبة الرحمانية, гурхӀулелъун вугев Аллагьасул рагъасдехун бугеб тӀоцебесеб цӀаялъул авал буго. أول جذبة, тӀоцебесеб цӀай. РахӀманияб тӀоцебесеб цӀай ккола гьеб, инсанаса жиндирго черхалъ гьарулел къабихӀал сипатал, гӀамалал лъайги, рекӀелъ ругел къабихӀал сурукъал, рокьукъал сипатал лъайги, гьел рихинги, гьел жал жинда рихьиги, гьеб тӀоцебесеб жазбат буго, гьеб рекӀелаб цӀай, Аллагьасде бугеб. وكلما داوم السالك, гьев сулукалде лъугьарав чи, нухде лъугьарав чи даимлъарабгӀан, على الذكر, ялда тӀад даимлъанагӀан, مع المجاهدة, жигарчилъиялда, قوي الجذب, гьеб цӀай цӀикӀкӀине буго, къуватлъизе буго. الجذبة, الجذب ищ абулеб? Ия. ЖамгӀ щиб бушали جذبة алъул. حتى يصل, жив щвезегӀан, إلى أعلى درجات الكمال, камиллъиялъул бищун тӀасияб даражаялде, فيقوى, цинги гьунарлъула, къуватлъула, على حمل الأمانة, аманат, Аллагьас тӀадкъараб дин ккола аманат, аманат баччизе цинги щулалъула гъов. КӀола гъосда, وعلى التجليات, وعلى المتجليات ищ буге? Мим буги? وعلى المتجليات, цинги жинде рагьанщинаб жо баччизеги гъосда кӀола. تجلى кколаха цинги загьирлъана, лъана, рагьана абураб жоха. المتجليات, цинги мутажаллиятаздаги аманаталдаги гьеб баччизе гъосул цинги يقوى, къуватлъула, щулалъула. Гьеб جذبة, جذب. Я. Гъолъул жамгӀ киб бугеб? Я. Гьелеха. جذبة، جذبات، جذب гьечӀоха. Гьанже цинги قوي الجذب, гъосул цӀай къуватлъула, جذب букӀин ккелаха. الجذب букӀин ккола. Гьа. Гьанже وفي, гьениб буго, في, гьагъаб гьумералда, أيضا ما حاصل, хӀасил бугеб жо, أنه, شأن, لا بد, рес гьечӀо, للسالك, сулукалде лъугьарав чиясе, من سلاح, яргъидаса рес гьечӀо. Рас сулукалде нухде лъугьанищ, гъоса кодоб ярагъ букӀине ккола. وهو, щиб кколеб гьеб ярагъ? Аллагьасде нухде лъугьарав чияса кодоб букӀине кколеб ярагъ, الأسماء, Аллагьасул цӀарал, зикраби. Щибизе гъоб ярагъ букӀине кколеб? ليهرب, жинца лъутизавизе, عدويه, жиндир кӀиябго тушман. Щиб кколеб гьесул кӀиябго тушман? وهما الشيطان والنفس, жаниб бугеб шайтӀанги, къватӀисан бугеб, жаниса бугеб нафсги, къватӀисан бугеб шайтӀанги. وقال الإمام اليافعي, абулеб буго, في نشر المحاسن абуралъун бугеб тӀохьода абулеб буго гъос, щиб? وقال بعضهم, гӀалимзабазул цояца абунила, ذكر الله بالقلب, ракӀалдалъун Аллагь рехсей, سيف المريدين, Аллагь мурад бугел чагӀазул хвалчен буго. به, гьеб хвалчадалъун, гьеб зикруялдалъун, يقاتلون, эз рагъ бала, أعداءهم, жодорго тушбабаде. وبه, гьелдалъун, يدفعون, эз нахъ чӀвала, الآفات, балагьал, التي تقصدهم, эз азде къасд гьабулел, азде тӀаде рачӀунелха. وقيل, абуна, إذا تمكن الذكر, зикру щулалъараб мехалда, من القلب, рекӀелъ, فإن دنا منه الشيطان, гьеб цинги зикру жиндилъ щулалъараб ракӀалде шайтӀан гӀагарлъараб мехалъ, صرع, гьеб гӀодоб ккола. ГӀодоб ккола гъоб. كما يصرع الإنسان, гӀодов кколев гӀадин, إذا دنا منه الشيطان, шайтӀан эсде гӀагарлъараб мехалда, шайтӀаналде жив гӀагарлъараб мехалда. Жинца ккун вугилан абуна нилъеца ци пиччалса араб мехалъ. Гьеле жи шайтӀаналде гӀагарлъидал инсан гӀодов кколев гӀадин, цинги зикрудул цӀураб, жаниб зикру мухӀканлъараб, щулалъараб ракӀалде гӀагарлъидал, иблис шайтӀанги цинги бегула. ГӀодов ккола. فيجتمع, цинги дов гӀодов ккедалха, عليه, элде данделъула, الشياطين, цоги шайтӀаби данделъула гъолъухъ. Гьалъе кумек гьазе бачӀунила. فيقولون, аз абула, ما لهذا, гьалъе лъугьаращивилан абунха. فيقال, абула, قد مسه الإنس, гӀадамаца ккун вугилав. Жиназ ккун вугилав, жиназ гӀодов ккарав чиясда. Гьадал гӀадамаз ккун вугила, инсас ккун вугила, инс хъван вугила гьесда. Жин хъван вугила абулеб жо, инс хъван вугилан. قال الغزالي, абулеб буго, رحمه الله: مهما غلب على القلب, ракӀалда тӀад бергьараб мехалда, цӀикӀкӀараб мехалда, ذكر الدنيا, дуниял ракӀалде щвей. ومقتضيات الهوى, чорхол гьаваялъ тӀалаб гьабулел жалги ракӀалда тӀад цӀикӀкӀараб мехалда. وجد الشيطان, шайтӀаналда батула مجالا, гӀатӀилъи, бакӀ батула гъолда жаниб битлъинахъ гӀатӀилъи, фацинги وسوس, элъ васвас ккезабула. Путаница ккезабула гъолъ, бачӀун жанибего. Гьанже, ومهما انصرف القلب, ракӀ буссараб мехалда إلى ذكر الله, Аллагь рехсеялде, ارتحل الشيطان, дов шайтӀан лъутула, къокъуна, وضاق مجاله, эб жаниб букӀине бакӀ элъе къварилъула. Зикруялъ бачахъулеб буго. وقال الحكيم, абуна: قد أعطي الشيطان وجنده, шайтӀаналъеги элъул боялъеги кьун буго السبيل, нух, إلى فتنة الآدمي, гӀадамазе питнаялъе нух кьун буго эзие. وتزيين ما, гьев жо берцинлъизабизеги, берцин бихьизабизеги, في الأرض, ракьалда бугебщинаб жо берцин бихьизабизе, له, инсанасе, гьелъеги дозиецинги нух кьун буго. طمعا في غرابته. Гъарабатищ бугеб? طمعا, хьуллъунха, في غرابته، فهو يزعجه عن مقره ولا يعتصم بشيء أوثق من الذكر. Гьанже وتزيين ما في الأرض, ракьалда бугебщинаб жо, له, инсанасе берцин бихьизабизеги рес кьун буго, нух кьун буго иблисалъеги элъул боялъеги. طمعا في غرابته, гъо гъариблъиялде хьуллъун гури, бокьунха, довацинги ватӀа гьавизе бокьунха, гъариблъи авлаха цинги, цо, طمعا في غرابته، فهو, цинги иблисалъ يزعجه, гьев вагъа-вачаризавула. Цинги عن مقره, жиндир жив чӀараб бакӀалдасан вагъа-вачаризавула. Толарила гъо цо хӀалалдил абулеб жоха. Васвас ккезавунха, цинги питнаялде ккезавун, цинги путаницалде ккезавун, цинги дуниял берцин бихьизабун, цинги طمعا في غرابته. Амма щиб буго طمعا في غرابته? Я. ТӀамгӀан, хьуллъунха, гьанже, قد أعطي الشيطان وجنده السبيل, нух, إلى فتنة الآدمي, чи питналде ккезавизе нух кьун буго иблисалъе. وتزيين ما في الأرض له, инсанасе ракьалда бугеб жо берцин бихьизабизеги нух кьун буго. КӀола гъолда чиясда берцин бихьизабизе. Гьанже طمعا في غرابته, في غوايته гӀай гурого, гъарабатищ бугониса? Ия. Щив абунги, гъаваятищ бугеб? Гьеб жо рекъолечӀи гьеб. Нуха, гъов къосинавизе лъила гъолъе бокьун бугеб, гъов къосинавизе бокьунха. Гьеб жо букӀин кколелъа, рагӀалда ахъазе бугъай. غوايته абун. Нусхайилан хъван яги لعله-илан хъван ккела. Цинги طمعا في غوايته, гъо мекъи ккезавизе бокьунха. Гъо цинги ракьалда бугеб жо берцин бихьизабуле, цинги гъо питналде ккезавулев. Гьанже فهو, иблисалъ, шайтӀаналъ, يزعجه, вагъа-вачаризавула. Гъо мичӀ лъурагӀан лъунавула гъоха, عن مقره, чӀараб бакӀалдасан, толаро гъо тӀагӀаталда, толаро гъо цоги хӀалалда. ولا يعتصم, гьес цӀуни гьабуларо, بشيء, сунцаниги гьев цӀунуларо, أوثق من الذكر, ялдаса щулияб сунцаниги гьев цӀунулеб жо гьечӀо. لا يعتصم, цӀунуларо инсан, цӀунун кколаро, بشيء, сундалъуниги, أوثق, щулияб, من الذكر, зикриялдаса. Какал раниги, кӀал ккуниги, гьецин гьелдасаги цин зикру гӀадин щулияб жо гьечӀо гьев цӀунизе кканани. Щай, لأنه إذا هاج الذكر, зикру багъа-бачарараб мехалда, من القلب, рекӀелъ, هاجت الأنوار, нурал рагъал рачарула. فاشتعل рекӀуна الصدر керен, каранда بنار الأنوار нуразул цӀа рекӀуна. وهيج цинги, وهيج العدو, али тушманалъги багъаризабула. نار الشهوات, шагьватазул цӀа багъаризабула. Зикриялъ цинги рекӀел нур багъаризабула. Тушманалъ цинги шагьватазул цӀа багъаризабула. وإذا رأى العدو, тушманалда бихьараб мехалда, هيجان الذكر, зикрудал багъа бачари من القلب рекӀелъ, ولى гьелъ мугъ бала هاربا лъутун. КӀоларо гъолда цинги цӀа рекӀинабизе, шагьватал цӀа рекӀинабизе кӀоларо, зикрудал нур бихьараб мехалъ. Мугъ бала лъутун. وخمدت цинги сун уна, نار, шагьватазул цӀаги сун уна, кӀолдал гъолда гъол рекӀинабизе. وامتلأ цӀола, цинги نورا, нуралъ цӀола дов, шагьватазул цӀаги сун, цинги рекӀел зикрудал нураз цӀола. ف цинги بطل хола كيده гъо иблисалъул хӀила хола. انتهى. Лъугьана кадина في البريقة المحمودية буго гьагъаб гьумералда. وفي العوارف алда буго, وللذكر, зикруялъе дилаха نور, нур букӀуна, يتقيه الشيطان, шайтӀан жиндасан цӀунулебха, шайтӀан жиндасан хӀинкъулеб нур букӀуна зикрудай, كاتقاء أحدنا, нилъер цояв хӀинкъулеб гӀадин النار цӀаялдаса. Нилъ цӀаялдасан кин хӀинкъулеб? Гьедин нилъ цӀаялдаса гӀадин хӀинкъулеб нур букӀуна зикрудал иблис жиндасан хӀинкъулеб. فراجع гӀелде вуса, في гьагъаб гьумералда, من هامش алихӀиялда, من الجلد الرابع ункъал жидаласа. وبالجملة хӀасилан жи. الذكر, зикру, فالذكر ха أشرف العبادات, гӀибадатазул бищун хирияб буго, وأفضلها, гьезул гӀибадатазул бищун цинги тӀокӀабги буго, وأعظم, гьезул бищун кӀудиябги буго, وأكمل, гьезул бищун камилабги буго зикру. من щиб рахъалъан бугеб? Ункъабго рахъалъанищ гурила? من حيث تصفية القلوب, ракӀал рацӀцӀалъиялъул рахъалъан. وتحليتها, ракӀал цинги берцин гьариялъул рахъалъан. РакӀ берцин гьабизе, ракӀ цинги тӀокӀинабизе, бацӀцӀад гьабизе, гьелъе буго гъоб тӀокӀабги, тӀадегӀанабги, кӀудиябги, хириябги зикру цоги гӀибадаталаса. وتزكية النفوس, цинги ракӀ бацӀцӀад гьабиялъеги, нуфус ккола нафс бацӀцӀад гьаби кколаха. Гьанже وتكميلها, нафс камил гьабиялъеги, ракӀ бацӀцӀад гьабиялъе, ракӀ цинги берцин гьабиялъеги. Щай гъоб зикру гьеб рахъалъ лъикӀаб бугеб? لأن العابدين, гӀибадат гьабулел чагӀи, لو اشتغلوا, ил руссанани, بجميع العبادة, кинабниги гӀибадаталде, في جميع أوقات الليل والنهار, къасиги къадги кинабниги гӀужалда. Гьедин гӀибадатал руссанани гӀабидзаби, قلما يحصل, эзе дагь щола, تصفية القلوب, ракӀал рацӀцӀалъи дагь щола эзе. Круглосуточно тӀад чӀун, цинги гӀибадат, тӀолго гӀибадатазде руссананиги, рекӀей бацӀцӀалъи дагьаб гуронани щоларо. Гури, تصفية قلوبهم وتزكية نفوسهم, нафсал рацӀцӀалъиги дагьаб гуро щоларо. وتهذيب أخلاقهم, тӀабигӀатал рацӀцӀалъиги дагьаб гуро щоларо. وأما الذاكرون, зикру балел чагӀи абунани, فلما اشتغلوا, гьел машгъуллъиялъе гӀоло, بذكر, Аллагь рехсеялде, على الدوام, даимго, لا يشذ منهم, эзул ватӀалъуларо أحد, щивгӀаги, إلا قد حصل ذلك, гьадаб рекӀей бацӀцӀалъи хӀасуллъун гурони, مع كثير من الأسرار, цоги гӀемерал асраралгун цадахъ. Доб ракӀ бацӀцӀалъиялде тӀаде гӀемерал асраралги щола эзе, وأنواع الوصلة, Аллагьасе щвеялъул гӀемераб батӀи-батӀи Аллагьасе щвейги, асраралги. Щай, لأن الذكر, зикру, عمل, гӀамал буго, جامع, жинца жаниб бачунеб, لأحوال القلوب, ракӀазул ругищина хӀал жаниб бачунел. РекӀел тӀолго ахӀвалал жанир рачунеб жо ккола зикру. وأسرار القرب, Аллагьасе гӀагарлъиялъул асрарал хӀикматалги жанир рачунеб, цинги жо гӀамал ккола зикру. Щиб гъоб Аллагьасе гӀагарлъиялъул асраралги рекӀел ахӀвалалги, من مقامات اليقين, рекӀелъ букӀуни иманалъул макъамал, ومشاهد الشهود, цинги Аллагь вихьиялъул хӀужжабиги, ومراتب كشف الغيوب, бахчаралъунги гъайбияб жо рагьиялъул цинги даражабиги. Гьебале дов рекӀелъ рукӀуни асрарал зикруялда жаниб, ракӀалъе гьарулел асрарал. وهو, цинги حصن الله, гьеб зикру, حصن الله الأعظم, Аллагьасул бищун кӀудияб крепость ккола гьеб си. ЖамагӀат жани уни, жамагӀат цӀунулеб жо букӀуна си. Цинги гьеб зикруялъ инсан цӀунул, инсан цӀун бищун кӀудияб си ккола гьеб. Ва ман, чи дахал дов сиялда жани лъугьарав, кана амина, божараллъун вукӀуна, минал афати загьирати, загьирал къватӀисан рачӀунеб балагьадаса, вал батӀинати, жанисел балагьадасаги. Кама къала Аллагьу ТагӀалаяс абураб гӀадин, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ла илагьа иллаллагь, гьеб буго хӀисни, дир кӀалгӀа, дир цинги хъала буго гьеб, крепость буго, си буго гьеб. Жиндир си бугила гьеб. Ва ман дахалагьу, гьеб дир сиялда, крепосталда жани лъугьарав, кана амина, божараллъун вукӀунев. Ва кама жаа фи аль-хӀадисалда бачӀараб гӀадин, кин, якъулу Аллагьу ТагӀала, ТӀадегӀан Аллагьас абулила ли малаикатигьи, жиндир малаикзабаде абула щибилан, къаррибу минни, нужеца гӀагарлъизарей диде агьла ла илагьа иллаллагьалъул агьлу, фа инни, дий, ухӀиббугьум, ил рокьула абун хӀадисалда бугеб гӀадин. Ва къала абуна гӀалайгьиссалам аварагас, ла илагьа иллаллагь, лайса лагьа дуналлагьи, гьелъие гьечӀо Аллагьасда цебе хӀижабун, цинги пардав гьечӀо, гьеб гьукъулеб жо гьелда цебе гьечӀо. Сунцани гьукъуларо, сунцани кколаро гьеб уна Аллагьасде. ХӀатта цинги тахлуса илайгьи, Аллагьасде жиб гӀицӀлъизегӀан, Аллагьасде щвезегӀан гьеб гьукъулеб хӀижаб гьелда цебе букӀунаро, ла илагьа иллаллагь. Ва къала тагӀала, Аллагьас абуна, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, къул, дуца абе, авараг, Аллагь абун, сумма, цинги, заргьум, дуца ил гӀадамал те, фи хавдигьим, гьел жалго жаниб лъугьиналда, ялгӀабуна, рассандизе. Жодо-жодор хавд ккола гъотлъа-гъотлъе лъугьинха, жодо-жодор пиша, гьелда ялгӀабун рассандуле те. Гьеб Аллагь абураб жо, цинги хутӀанщинаб жо, цинги рассандиялъе малъунха. Када гьедин буго фи ал-Мутаммимат абураб тӀехьалда, фи гьагъаб гьумералда. Фаякъулул факъир, жинца абилла абулеб ванжи, ХӀасан афандиясха. Ахизан, босун, мин гьазил мазкурати, гьаб бицаралъун бугеб жоялдасан босун жинца абилиланжи. Анифан, гьанже гӀагар дагьаб цебе бицараб жоялдаса босунха, ва мимма яти, бачӀине бугелдасанги босун, фил баби садис гӀашар, 16 бабалда. Щиб ас абизе бугеб жо? Иза канатил асмаул илагьияту, Аллагьасул цӀарал, ла илагьа иллаллагь букӀаниги, Аллагь букӀаниги, цоги-цоги цӀарал рукӀананиги, харатараб мехалъ лиссалики, Аллагьасул нухде лъугьаралъун ругел чагӀазе, кассилахӀи, нухда ярагъ гӀадинаб жо батараб мехалда. Фа инна ахзагьа, иш би. Фа ин ахазагьа, эс эб босума босанани гьеб ярагъ. Мин шайхин гӀарифин, Аллагь лъалев шайхасухъа босанани. Кинав шайхасухъа? Маъзуни, жинде ихтияр бугев, изну бугев. Якуну, букӀуна, магӀа, гьеб яргъида цадахъ, ай ла илагьалда цадахъ, асмаазда цадахъ, нуруа, жиндир нур букӀуна. Фатакуну, цинги хӀужубан, фатакуну, цинги гьеб хӀижабан абун гьечӀи? ХӀужубан. Фатакуну, цинги гьеб зикру букӀуна, цинги до асмаал хам, гьале асмаал рукӀин кколдо. До асмаал рук, илагьил асмаал рукӀуна, хӀужубан, цинги нахъ чӀвалелъун, пардавалъун, ямнагӀу, жодоца бигьа, ямнагӀу бигьа, жинца бигьа, эзалъун нахъ чӀвалел, аш-шайтӀана, шайтӀан. ШайтӀан жодоца нахъ чӀвалел хӀижаблъун, хӀужубалъун рукӀуна дол асмаал, жодалъун цинги шайтӀан нахъе чӀвалел ярагълъунха. Ва муассиратан гури. Ва муассиратан, жинц асар гьабулелъунги рукӀуна, действовать гьабул букӀине кколеб, эффект кьолелъунги рукӀуна, букӀине кколеб маъзунияв, гӀарифияв шайхасухъа босараб батанани. ШайтӀан нахъе чӀвалеб хӀижаблъунги букӀуна, цинги жинца асар гьабулелъунги букӀуна, танкасиру бигьа нафсу, гьеб исмуялдалъун, зикруялдалъун нафс жинца беккулеб, кинаб нафс? Ан-нафсул аммаратул абияту, жиб данде чӀараб, цинги нафсул аммара жинца беккулеб, цинги асар гьабулелъунги букӀуна гьеб шайхун камиласухъа, гӀарифасухъа босараб исму, зикру. Фа цинги якъва кӀола, ас-салику нухде лъугьарасда, гӀала шайтӀаналда данде, якъва цинги къувалъула, щулалъула ас-салик гӀала шайтӀаналде данде. Илла тӀад щулалъула, къувалъула. Ва гӀала нафси, нафсалдаги тӀад. Ва ядгӀуфани, иблисги нафсги кӀиявгоги загӀиплъула. Кама якъвал мукъатилу, цинги жинца рагъ гьабулелъун вугев чи, я. Ага, лъикӀ буха. Ниж хасутал руго дасада. Ага. Ага, лъикӀ таги. Гьанже, Гьанже فيقوى السالك, гьадаб нафсул аммаратги беккараб мехалда, гьеб асар гьабураб мехалда, шайтӀанги нахъ чӀвараб мехалда, цинги дов гӀарифачиясухъа босараб цинги Аллагьасул асмааз, зикрабаз, гьанже салик, муридги цинги щулалъараб мехалда, шайтӀаналда тӀадги, нафсалда тӀадги, гьеб жиб кӀиябгоги загӀиплъараб мехалда, كما يقوى المقاتل, рагъ гьабулеллъун вугев чиясда кӀолев гӀадин, الذي معه, жинда цадахъ سلاح, ярагъ бугев, جيد, цӀияб ярагъ бугесда кӀолев гӀадин, وسيف قاطع حاد, рекӀараб, жинца жо къотӀулеб хвалчен бугесда кӀолев гӀадин, على العدو المحارب, данде вагъулев тушманасда тӀад. كما يقوى кколаха цинги бергьунев гӀадин, يقوى къувалъулев гӀадинха, кинав мукъатил рагъухъан. Жинда цадахъ букӀине кколеб цӀияб ярагъги бугев, цинги рекӀараб хвалченги бугев, цинги живгун данде вагъулев тушманасдаса дов бергьунев гӀадин, гьаб цинги шайхун камилав, гӀарифав чиясухъа босаралъун бугеб яргъидалъун, зикруялдалъун, исмуялдалъун гьесда кӀола иблисги цинги доб нафсги кӀиябго къинабизе, доб загӀиплъизабизе кӀола. وإن أخذها, жинца гьеб зикру, исму босун бугони саликас من غير عارف مأذون, жинде изну бугев гӀарифав гурев чиясухъа босун бугонани. Эбел-инсухъа босун буго, цинги гьасухъа, будун-дибирасухъа босун буго, мисалалъе. تكون الأسماء, гьел асмаал خالية, гӀицӀалъун, чӀорогоялъун рукӀуна, عن الأنوار, нураздасан гӀицӀалъун рукӀуна. فلا يقوى بها, гьесул гьунар гӀоларо эздалъун, على, шайтӀаналда тӀад, الغرار, жинца чи цӀакъ гуккулев шайтӀаналда тӀад эсие къуват гӀоларо. Цадахъ нур гьечӀеб мехалда. ولا تصير حجابا بينه وبين الشيطان, жиндаги шайтӀаналдаги гьоркьоб хӀижаблъунги лъугьунаро гьеб. НахъчӀвалелъун лъугьунаро. ولا تكون مؤثرة, асар гьабулелъунги букӀунаро, لانكسار النفس, нафс беккиялъе, وهواها, элъул цинги гьава беккиялъе. بل, тӀаде жоялъеги, цинги يتسبب الشيطان, шайтӀан сабаблъун ккола, في إهلاكه, гьав гьалаклъизавиялъе шайтӀан сабаблъун ккола. ويوقعه, илъ ав ккезавула في العجب, والرياء ккезавула. ولو بعد حين, заманаласа хадуб батанигицин, من الأحيان, цинги заманалъул, заманалдаса хадуб батананиги. والله أعلم, Аллагь лъалев вуго. Гьанже قال في المواهب البارقة абуна, نقل босун عن الشعراني, فربما كان, цин-цин вукӀуна, الذي لا شيخ له, жинда шайх гьечӀев чи, على عبادة الثقلين, кӀиябго къукъадул гӀибадаталда вукӀуна, сакъалайн ккола жиналги инсалги. Жиназ гьабурагӀанги, гӀадамаз гьабурагӀанги гӀибадаталда вукӀуна, жинде цинги дов гӀарифав, маъзунияв шайх гьечӀевлъун вугев чи, гьедин вукӀананиги, ثم заманаласан, وقع, гьев ккола цинги في العجب ккола, гӀамалалдалъун чӀухӀиялде ккола. في آخر عمره, гӀумрудул ахиралдаги, фацинги حبط عمله ккола, гьесул кинабго гӀамалги бухӀула. Расчёт ккола. فكان حكمه, гьесул хӀукму букӀуна, كحكم النحل, найил гӀадина хӀукму. إذا أشرف, жиб рагӀалде ккараб мехалда, على ختام الخلية, дов найил тӀалаялда дов мугьру чӀвазеха, гъов гьоцӀо барщараб мехалда тӀад къала гъолъха, тӀад хъал лъола. Хитам кколаха тӀад, сургуч чӀвазеха, гъолъ тӀад хӀей лъоларищ гьоцӀуда тӀад. Гьанже كالنحل, найил хӀукму гӀадинха, إذا أشرف, гьев рагӀалде ккараб мехалда, ирга щвараб мехалда абулеб жоха, على ختام الخلية, дов найил тӀалаялда цинги, щай гъол нилъ мацӀал гьавулел дол тӀад гуро, печать гуроха. Дов нилъер мацӀал гьавулари, дов гьоцӀоялда тӀад хӀей лъиялда щил абулеб? Я, печать киб букӀунеб магӀна мацӀалда? Мугьру гуро, мугьру гуро кьавулев дол тӀад. Дол тӀад най лъола, цинги гьоцӀоялъул кӀал къала долъул. ГьоцӀо жани гьоцӀоги лъун, долъул кӀал къала гъолъ. Гьебха хӀел кӀал къала гъолъул тӀуга хадуб хвечӀо букӀинаха, дол ккола уже барщараб гьоцӀо, кигӀан 100 сонниги холаро гъолъ кӀал къара. БарщичӀеб кӀал къазегӀан цебе бугеб гьоцӀо махӀцуна гъолъул. Гьагъаб букӀуна кинаб доб кӀал къазе заман щвараб, цин найил тӀала, فسرح على شجر, فسرح гъол цин гъоб къватӀиб араб цинги. БитӀун гъоб цӀезеги гьабун, кӀал къазе заман щвараб гьоцӀоялъ цӀезабуна гъол найил тӀала. Гьанже سرح цинги рехьлъи гьабизе ана гъоб. КъватӀибе ана على شجر الحنظل, доб кьогӀаб гъотӀол, доб алоэялъул гъотӀоде. ХӀанзалалъул гъотӀоде ана гъоб. Цинги سرحة цо, цинги рехьлъи гьабизе, ثم цинги مج гъулъ чӀинкьана ذلك дов алоэялъул щвараб кьогӀлъи على الخلية най тӀалаял тӀаде чӀинкьана гъулъ. Киса-кицинги къалкъазе щун букӀараб жал тӀаде биччана гъоб. فأفسد элъ хвезабула, كل ما فعله تلك السنة дов лъагӀалиса рииялъ сезоналъ гьабун букӀарабщинаб жо гъулъ хвезабула. ТӀокӀаб чӀикӀкӀулел хӀаллъун гъулъ тӀаде биччараб дов кьогӀ алоэялъул лъеца. Нилъеца гӀумруялъ тӀагӀатги гьабулев вукӀун, гӀибадатги гьабулев вукӀун, Къуръан цӀалулев вукӀун, какал ралев вукӀун, цинги гӀумрудул ахиралдаги нилъеда нилъерго гӀамалги бихьун, элдалъунги чӀухӀун, гӀужбуги, рияалдеги, кибруялдеги кканани, гьаб цинги най тӀалаялъ, рииялъ гьабураб хӀалтӀи дов алоэялъул гьоцӀуй тӀаде чӀинкьун хвезабураб гӀадин, нилъеца нилъер гӀумрудул гӀамал хвезе гьабулила, гӀужба рияалъ. انتهى. Гъодинха абунги дов ХӀасан устарас, доба алъухъа ЯхӀяда, устар жинде халватал чӀезе бокьун бугилан абун, моркъаби лъугӀараб мех букӀун васалуха. Бокьа чияс ихтияр кьолеб букӀунечӀо халватал чӀезе. Бегьуларо абуниги гъоса бичӀчӀичӀо, нахъо-нахъо абун, нахъо абун бегьуларо, ЯхӀя. Щай бегьулари абунани, мун халваталда чӀанани дуца квенда гьабизе ккола. Квенда гьабунани дуда дуй кашфу загьирлъула. Кашфу бачӀанани дуда гӀадамазул гӀайибал рихьула, мунагьал рихьуна. ГӀадамазул мунагьал, гӀайибал дуда рихьани, гӀадамаздаса мунго лъикӀавилан ккола дуда. Дудаго мунго лъикӀавлъун рихьани, анкьавго хвана гури, ЯхӀя. Амма гьелаха فأفسد, дов наялъ хвезабула, كل ما فعله تلك, дол лъагӀалица гьабуралъун бугеб гьоцӀо хвезабула. انتهى. ولقد سألني, дида гьикъана, بعض العلماء, гӀалимзабазул цояз, منكرا, инкар гьабун, على شيخنا, нижер шайхасде, قطب الأولياء, вализабазул къутӀбулъун вугев, بركة الزمان, заманалъул баркалъун вугев, ГӀабдурахӀман хӀажиясдеха инкар гьабун абуна: هل يجوز, бегьулищилха, تعليم الذكر, зикру малъизе, للعريف, палихъанасда малъизе бегьулищил? Гьаб палихъанищха цинги, бидгӀияб гӀамал гьабулев цинги, ширкалдецин кколеб гӀамал гьабулев чиха, пал тӀамун цинги, хӀурупадалъун тӀамун цинги, цӀвабзадалъун тӀамун, цо гъолдаралъа цоги-цогиялдалъун тӀамун, гӀадамаз балъ-балъаби гурел жал рицунев чиха. Гъодинав чиясе малъизе бегьулищилха гьанже гьеб тӀарикъаталъул зикру? فقلت له, дица гьесда абунила: إذا أراد الكافر, капурчиясе бокьараб мехалда, أن يسلم, салам бусурманлъизе, فأي شيء يجب عليه, капурчиясда щиб жуйил тӀалъулеб, أولا, тӀоцебе абунин гъосда. Бокьун бугел капурчиясе бусурманлъизе, гьесда тӀоцебе гьабизе тӀалъулеб жо щибил? فقال, гъос абуна, أن يقول, гъос абизе кколил: لا إله إلا الله. فقلت, дица له, гьесде абунила, суал кьурасде: فهل يكفي له, гьесие гӀолищил, أن يذكره بلسانه, жинца доб мацӀалъ бицараб рехсараб гӀолищил досие доб? بلا تصديق, ракӀалъ тасдикъго гьабичӀого. ولا إذعان, мукӀурлъичӀого. РакӀ мукӀурлъичӀого кӀалалъ абураб гӀезе бугищил, амма гӀезе гьечӀищил? فقال, дос абуна: يجب عليه, гьесда тӀалъулил, أن يذكره, доб بلسانه, мацӀалъ рехсезе لا إله إلا الله, مع موافقة القلب, ракӀ рекъийгун цадахъ. РакӀ ракӀалъ, цин ракӀги рекъон мацӀалъ рехсезе кколил. فقلت, дица абуна, إذن, гьеб мехалда, يعلم, лъалил, بطريق الأولى, рекъараб нухдалъун, جواز الذكر, зикру бегьи, بكلا نوعيه, гьелъул кӀиябго тайпа, мацӀалъул зикруги ракӀалъул зикругиха, لمسلم, бусурманчиясе бегьулеблъи, نشأ, жив гӀура, في الإسلام, алда жанив. Дов гӀирриф вукӀаниги, дов гадальщик, палихъан, яги гъолара цоги-цоги чи вукӀани, бидгӀачи вукӀаниги, мунафикъ вукӀаниги, исламалда жанив гӀураб бусурманчиясе гьеб мацӀалъул зикруги ракӀалъул зикруги кӀиябго бегьулелъи, жеги рекъон, жеги лъикӀ бегьулелъи лъалеб жо гьечӀищил гьеб меха. Капурчиясе бегьараб доб, тӀоцебе гъосдаги тӀалъараб доб, кӀалалъ абунги гӀечӀо гъосе, ракӀалъ зикру бачине ккараб гъос, ракӀ рекъезе. فتحير ذلك العالم, дов гӀалимчицинги хӀайранлъана, وتدبر, гъос пикри гьабуна, ургъана гъо. ولكن, киниги, قال, гъос абуна: هل يجوز, бегьулищил, أن يذكر الله, Аллагь рехсезе, بتلقين شيخ, шайхас малъун, مع رابطة, рабитӀагун цадахъ бегьулищилха эб? فقلت, дица абунила: نعم, бегьулил. إنما وضع الإرشاد, чи нуха тӀовитӀи гьеб лъурабго, لأجل المعوج, гьетӀарав чиясе бугил. Аха. فهل يجوز, дого гӀирифас батлахъ дов чиясе бегьулищилаха зикру базе, цинги шайхасги малъун рабитӀагун цадахъ бегьулищил абунила. Бегьулил, цинги гьетӀарав чиясе лъураб жо бугил иршад абунила дица. والأذكار الملقنة, малъулел зикраби, أشد تأثيرا, асар цӀакъал рукӀуна, وأكثر نفعا, мунфагӀат гӀемерабги букӀуна устарас цинги талкъин гьабун малъулел зикраби. وبها, гьелдалъун, يصير المعوج, дол талкъин гьабун малъарал зикрабаз гьетӀарав чи лъугьуна, مستقيما, витӀаравлъун лъугьуна, абуна гьениса. فسكت, цинги дов чи вуцӀцӀун чӀана, مليا, цо дагьаб мехалъ, ثم, цинги, أورد عليه, гъос гьелда тӀаде рачӀинаруна. Гьадин дица кьураб жавалде тӀаде гӀалайи бачӀинабуна, ما في الإحياء алда бугеб жо бачӀинабуна дос. Доги гӀелмичилъала вугев дов. قبيل بيان الدواء النافع في حضور القلب, ракӀ хӀазурлъиялъе бугеб мунфагӀат бугеб дару абун, баян гьабураб бакӀалда цо дагьаб цебе ИхӀяалда бачӀинабуралъун бугеб хъвай-хъвай гъос гьениб бачӀинабунила. من الجلد الأول, аввалал жилдалдаса 13-абилеб бакӀалда бугеб, гьумералда бугеб. Гури. Гьале гьаб жо буго гьанже гъос бачӀинаб, дой точка гьечӀила хадуб. Я. Лъезе бакӀищ тумуй? Халалъули бугия? ГьечӀо гури. Дос абунилаха жинда додиналъун бугеб гӀиррифав чиясде, палихъанасдаги, цогиясдаги малъизе бегьулищилан, бегьулил абураб мехалъ, кабурчиясдагицин тӀоцебе малъулеб жо зикру бугелъулил, доб зикруги кӀалалъ абун гӀоларелъулел гъосе ракӀалъ абун гурого. Гьанже исламалдаги гӀурав, кигӀан квешаб мунагь гьавулев гӀасияв чи ватананиги, гьесда тем более бегьуларищил зикру малъизе, гьесда малъараб зикруги кӀалалъ абун гуре, ракӀалъ, рекӀел зикру малъизе бегьуларищил, бегьулил. Гьанже хадуги гъос абун эв чияс цинги устарасги малъун, муршидасасан цинги зикру рабитӀагун цадахъ гьабизе бегьулищил гьединав чияс? Гьас абуна бегьулил. ГьетӀарав чияс, мекъи ккарав чияселъе лъураб бугецин витӀизави. Гьединалъун бугеб талкъин гьабураб зикраби асар кутакаги букӀун, мунфагӀат гӀемерабги букӀунил абураб мехалъ, гьанже гъос бачӀинабуна дагьаб мехалъги чӀун, пуланалъун бугеб ИхӀяалъул 13-абилеб гьумералда тӀоцебесеб жилдалъул, цинги ад-давау нафигӀалдаса гъоркье хъваралъун бугеб гьале гьаб жо. БачӀинабуна гъос гьаб жо, гьас щиблаха абулеб бугеб абун. Щиб дов, وروي, бицун бугила. أن الله تعالى, Аллагьас, أوحى, вахӀю рещтӀана, إلى موسى عليه السلام, Муса аварагасда щибилан: قل, дуца абе, Муса, لعصاة أمتك, дур умматалъул гӀасиял гӀадамазде, لا يذكروني, дун рехсогеян абе эзда. Гьанже буго гъосие бокьараб жо, ХӀасан устарас кьураб суалха, гьел гӀасияв чиясдаги, пасикъав чиясдаги, дов палихъанасдаги, гьел чагӀазда малъизе бегьулищил зикру букӀунеб, тӀарикъат букӀунеб абулеб жо гьикъиялъул магӀна гъосе, гьадинаб жо гьаниса бичӀчӀараб жолъун букӀун буго гъосулха. Муса аварагасде абун бугил, дуца дур гӀасиял гӀадамазде дун рехсогеян абейил. فإني, дун, آليت, гьедун вугил, дица тӀаде босун бугил, على نفسي, дитӀего абулев Аллагьас, أن من ذكرني, дун рехсаралъун вугев чи, ذكرته, дица дов рехсезе вукӀине. Лъица дун рехсаниги, дица гьев данде рехсезе кколил, дица тӀаде босараб жо бугил гьеб. Дур гьел гӀасиял чагӀазда дун рехсоге абе. ГӀасиял чагӀаздаха. Гьанже, فإذا ذكروني, эз дун рехсараб мехалда, ذكرت, дица ил рехсезе кколел ругел, باللعنة, нагӀаналдалъун. Щайгурелъул, гӀасилъи гьабуралъун вугев чиясул гӀасилъиялда рекъараб букӀуна гъосие бугеб жаваб, гъосул рехсей, цинги тӀагӀат гьабурав чиясе, цинги тӀагӀаталдалъун букӀуна, рахӀматалдалъун рахӀмат букӀуна, цинги живалъул букӀунелъул. Гьел гӀасилъи гьабулел чагӀаз дица дун рехсаращинав чи данде рехсезе тӀаде босараб бугил, гьел гӀасиял чагӀаз дун рехсоге абе, рехсани дица ил нагӀаналдалъун рехсезе кколел ругел. Интагьа. Гьаб жо элъул магӀна щиб абун гьикъанила гъос. Щайилаха бегьулеб букӀун гьечӀеб? فقال, гъос абуна: ما تقول, нужеца щибилха абулеб, في هذا, гьаб бицараб ИхӀяалда бугеб жоялда щибил абулеб гьикъанила гъос жинда. فقلت, дица абуна, له, эсде: لعل ذلك, гьеб букӀине бегьула, في حق قوم, махсусин цо хасаб къавмалъул хӀакъалъулъ букӀине бегьулел гьеб. ГӀаммал гӀадамазул хӀакъалъулъ гурил, цо хасал чагӀи, доб мехалда Мусал умматалда жанир рукӀарал цо хасал чагӀазул хӀакъалъулъ букӀине бегьулел, кинал, قد ذكروا الله, жодоца Аллагь рехсолел, استهزاء, махсароде ккун рехсолел. Мисалалъе, гъоб, цинги, щиб гъоб сакаби рорхун мехалъ букӀуна гьазул рехолел рагӀабиха, цинги, дой АдамитӀе гӀунтӀун, ХӀаватӀе гӀунтӀун, цинги динал чагӀазде гӀунтӀун рехсола гъозха, нилъ гьадин мекъи ккеялъе гӀила, дов ХӀава кканил, Адам кканил, щибали кканил абунха. Гьагъадиналъун бугеб жо, цинги гъол махсароде ккун рехсолеллъун ругел, Аллагь рехсолел цо хасал къавмалъул хӀакъалъулъ букӀине бегьулел гьеб. وسخريا, махсароде рехсолелха. مع إصرار, дол даимлъигун цадахъ, على المعاصي, гӀасилъи мунагьазда даимлъигун цадахъ. Гьанже وعدم مبالاتهم, эз кӀвар гьабунгутӀигун, بارتكاب المناهي, нагью гьабуралъун бугел жалазда рекӀин, гьелъулцин мубалат кӀварго гьабичӀого. Жуз гьал мунагьалги гӀасилъиги, цинги квешлъиги, цинги порядке вещелъунги ккун, цинги гьелъул ургъел кӀварги гьечӀого, гьадинго махсароде Аллагь рехсолеллъун ругел чагӀазул хӀакъалъулъ абураб жо букӀине кколел гьеб абулел гьениса. ولقد كان الله تعالى, Аллагь вукӀана, цинги شدد, гъос къвакӀизабун, لأمم بعض الأنبياء, цо-цо аварагзабазул умматазе жо къвакӀизабун букӀана Аллагьас. بأشياء, жал, لا طاقة لهم بها, эл жалазда дозда хӀал кӀоларел. Гьабизе дозда кӀоларел жо къвакӀизабун лъун вукӀана цо-цо умматазе авал Аллагьас. وقد رفع ذلك التشديد, гьединаб къвакӀизаби, щулалъизаби, хӀал гьаби нахъе борхараб буго بفضل, Аллагьасул цӀобалъ, عن هذه الأمة المحمدية المرحومة, Аллагь жинда гурхӀаралъун бугеб МухӀаммадияб умматаласан жиндир цӀобалъ додинал захӀмалъалаби тӀаса рорхарал ругел. كما هو, гьеб مفهوم قوله تعالى, гьаб Аллагьасул рагӀудасан бичӀчӀулеб жо бугеб гӀадин. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا, нижер БетӀергьан, ولا تحمل علينا, дуца нижеда тӀадкъаге, إصرا, захӀмалъи, كما حملته, дуца гьеб тӀадкъараб гӀадин, على الذين من قبلنا, нижеда цере рукӀарал гӀадамазда абун. ربنا, нижер БетӀергьан, ولا تحملنا, дуца нижеда баччизабуге, ما لا طاقة لنا, нижеда жиб баччизе кӀолареб жо абун. الآية. وإلا, гьедин гьечӀонани, абулеб ХӀасан Басриясха, гьедин цо дозул умматалда рукӀарал цо хасаб, Аллагь махсараде ккун, гӀасилъиялда даимал чагӀазул хӀакъалъулъ букӀинчӀебани гьеб, гьезда дун рехсоги абе, дун махсараде ккоги абе, дица эзе нагӀаналъ рехсезе кколел ругел абураб жо, хасал чагӀазул хӀакъалъулъ букӀинчӀебани, وإلا فيعارض, цинги كلام الإحياء, гьаб ИхӀяалъул калам данде кколеб гьечӀо. Гьаб жо данде кколеб гьечӀо гьаб абзац, على كثير من الأحاديث, гӀемерал цоги хӀадисазда данде кколеб гьечӀо гьеб. والآية, гьаб аяталда дандеги кколеб гьечӀо. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, я гьал иман лъурал гӀадамал, اذكروا الله, нужеца Аллагь рехсе, ذكرا كثيرا, гӀемераб рехсеялъ. Гьаб бакӀалда цинги, يا أيها الذين آمنوا, иман лъурал чагӀи абун гурого, хасал чагӀи абун гьечӀо, цоги-цоги подчеркнуто абун гьечӀо, иман лъурал чагӀи абун тун буго гӀамма хӀалалда. وقد قال السفيريас абуна في شرح البخاريалда, إن موسى عليه السلام, Муса аварагас قال абунила في بعض مناجاته, жиндирго цо-цо Аллагьгун кӀалъаялда, يا رب, я БетӀергьан, абун, قال له تعالى, Аллагьас эсде абуна, لبيك, гьале дун, يا موسى абун. فقال цинги له, Мусаца эсде абуна, يا رب, я БетӀергьан, أنت أنت, мун мун вуго, ومن أنا, дун щу? حتى أجاوب بالتلبية, لبيك абун дие жаваб гьабизе дун щу? Дун гьадинав загӀипав цинги лагъ вугил, дуца дие لبيك, гьале дун абун жаваб гьабизе, муни мун вугил БетӀергьан, дун щу ккарав абун гьикъанила гъосха. فقال цинги Аллагьас абуна, يا موسى ила, إني, дица أليت тӀаде босун буго, على نفسي дитӀего, أن لا يدعوني, диде дугӀа гьабунгутӀизе, عبد лъицаниги, من عبادي дир лагъзадерил, بالربوبية бетӀергьанлъиялдалъун, я Рабби абунха диде ахӀунгутӀизе, إلا أجبت, дица эсе жаваб гьабун гуронани. Лъица диде я Рабби абун рубубияталдалъун ахӀанани, дица тӀаде босараб буго, إلا أجبت, дица эсе жаваб гьаби. بالتلبية لبيك абун жаваб гьаби. Гьадин, гьелъ бугел дица дуда لبيك абулеб абуна гъос, Аллагьас Мусаде. فقال цин Мусаца абуна: «Я Рабби, я БетӀергьан, هذا гьаб, гьедин дуца тӀаде босеха, я Рабби абуращинав чиясде لبيك абун дуца хӀале дун хӀадурун вуго, ма дуе абун абизеха, لكل عبد طائع, кинавниги мутӀигӀавщинав чиясищила бугеб гьеб?» قال Аллагьас абуна: «ولكل عبد مذنب, кинавниги мунагьал гьарулевщинав чиясе бугел гьеб». قال цинги гъос абуна: «Я Рабби, الطائع بطاعته, мутӀигӀавлъун вугев чиясе тӀагӀаталалъун гьабилил жаваб, فما بال المذنب, мунагьал гьабулев чиясе щайил абуна инса? Щайил мунагьал гьарулесде цин жаваб гьабизе бугеб?» فقال Аллагьу ТагӀалас абунин: «Я Муса, я Муса, إذا جازيت المحسن بإحسانه, дица лъикӀлъи гьабурав чиясе жаза лъикӀлъиялдалъун данде гьабураб мехалъ, وضيعت المسيء, квешаб жо гьабурав чиясул хвезабураб мехалъ, بإساءته, эсул квешлъи сабаблъун, فأين جودي, дир сахаватлъи киб букӀизе бугеб, وكرمي, дир хиралъиги киб букӀизе бугеб? Дир сахаватлъи, хиралъи кибил ара гьеб мехалъ? ЛъикӀлъи гьабурасе лъикӀлъи гьабун танани, квешлъи гьабурасе, гьесинги гӀададе гъосул гьариги ахӀиги хвезабунани, дир хиралъиги сахаватлъи кибил ара гьеб мехалъ?» انتهى. هكذا гьадин буго في تنوير الصدرалда, شرح حزب البريалда, في гьагъа гьумералда, من هامش مجموعة الأحزابалъул. Гьанже, وعن أبي ذر الغفاريасасанги бицана, رضي الله تعالى عنه، أنه قال, гъос абунила: قلت, дица абунин: «Я Расулаллагь, я Аллагьасул Расул, علمني, дуца дида малъе, гӀамалан, цо гӀамал, юкъаррибуни, дун гӀагарлъизавулеб, илал жаннати, алжаналде, ва юбагӀидун, дунги рикӀкӀалъизавулеб, минан-нари, цӀаялдаса. Къала, гъос абунила, иза гӀамилта, дуца гӀамал гьабураб мехалда, саййиатан, цо квешаб гӀамал, фаатбигӀгьа, дуца гьеб квешлъиялда хадуб ккезабе, хӀасанатан, лъикӀаб гӀамал. Ай квешаб жо гьабурабщинахъе хадуб цинги тавбу ккезабе абураб жоха, лъикӀаб гӀамал ккола тавбу. Къала, гъос абуна, къулту, дица абунила, аминал хӀасанати, гьеб мунагьалда хадуб ккезабулеб лъикӀлъиялдасан кколищил, къавла ла илагьа иллаллагь абураб лагӀи кколищил? Къала, гъос абуна, нагӀам, кколил. Гьия гьеб мин ахӀсанил хӀасанати, лъикӀлъабазулго бищун лъикӀалдасан кколил. Интагьа мин арбагӀина хӀадисалдаса лъугӀана. Гьаб лъугӀизе хиничӀого гьесахъе. Гьаз доказать гьабулеб буго гьанже, додинаб цинги гӀасилъи гьабуравги, фасикълъи гьабуравги, цинги мунагьал гьаруравги, бидгӀа гьабуравги, гӀасилъи гьабуравги, жеги ширк, нифакъ бугевги чиясда цинги зикру гьабизе бегьиги, хадуб малъизе бегьиги, долъ цинги асар гьабиги, гьелъие хӀужаби рачунел руго гьасха. Гьал тезе ккелеб. اللهم إنا نستودعك ما علمتني فاردده علي عند حاجتي إليه. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية.